إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДиъолгӀа жуз, диъолгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 29-гӀа аят. Вай хьалха ма-дийццара, Дала мел жима хилахь, мел доккха делахь, и нахана пайде долу, наха дича эхье долу, нахана зе долу хӀума ма де олий хьахдо Къуръан чохь. Эцу кепара дича дика долу хӀума де олий хьахдо. Эцу кепара Дала вай кхолларх терра, Дала вайна хьанал долу хӀумаш, хьарам долу хӀумаш билгалдаьхна. Вай дахаран, вай дахарах, вай доьзалх доьзна долуш долу. Царах цхьадолу хӀумаш ду зуда ялаяр, зуда йитар. Ялош ерг муха хила еза, муьлххаг яло мега, муьлххаг яло ца мега аьлла, и шадолу хӀумаш Дала билгалдаьхна ду. ХӀунда аьлча адамаш уьш адамаш ду, акхарой яц. Акхарой ду иза дукхахйолчеран, кӀорни хьайна муьлххаг ю ца хууш, хьанна хӀун йина ца хууш. Амма Дала адамаш къастош ду акхаройх. Масала, Дала боху Къуръан чохь, сурат Фуркъан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Хьуна гиний, хӀай Мухьаммад, боху Дала, шайн лаамах дийла а вина, шайн лаамна тӀаьхьа а хӀиттина, цу лааман Ӏибадат деш болу нах. Хьуна моьтту уьш ша берриге хезаш бу, кхеташ бу. Муххале а уьш хьайбанаш санна бу хьуна, боху Дала, ткъа муххале а хьайбанел а кхин эш бу хьуна, боху Дала. Цу аято вайна гойту, нагахь санна адам цӀа далахь, шен лаамна тӀаьхьахӀиттина дӀавоьду иза, шен дегӀан деззарг деш, хьарам, хьанал къаьста а ца деш. Иза хьайба санна хуьлу. Аьлча акхаро санна адам ду иза, шен лаамна тӀаьхьа хӀоьттина лелош. ХӀунда аьлча акхарочун цхьа хӀума дан дагадеъча, иза акхарочо и хӀума до. Хьанал, хьарам къаьста а ца деш цо. Амма адам иштта хила йиш йолуш дац. Адам ма Дала къастийна ду. ЦӀа далахь Дала адам ша хьекъалца къастийна ду, юха адам Дала къастийна ду бусалба а, керста а хилар. Масала, боху: هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. И ву и шу кхоьллинарг, амма шух керста а ву, шух бусалба а ву, боху Дала. И керстаг иза хьайба санна ву, хӀинца вай цул хьалха дийцина долу аят чохь санна. Аьлча Дала адам кхоьллина, Адам, Ӏалайхиссалам, кхоьллинчул тӀаьхьа Дала цунна хӀусамнана а кхоьллина, цуьнан шен дегӀах, пӀенда а баьккхина, жижиг а даьккхина кӀедачера, шена луучу кепара. Цу кепара тӀаккха хӀора дуьнен чу мел волуш волу боьрша стаг а, дуьнен чу мел йолуш йолу зуда а, царна зуда а еза, стаг а еза. Иза Дала чудиллина хӀума ду. Амма и муха яло езар Дала билгалдаьккхина, ялочу хенахь иштта хила деза, йитар билгалдаьккхина, ялочу хенахь иштта йита еза аьлла. ХӀунда аьлча, масала, жаӀли динехь болчеран дац зуда йитар. Цара ялийна, эцу зудчуьнца даиман гуттаренна ваха веза. Дегнаш АллахӀан карахь ду, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك, хӀай дегнаш хьийзош верг, сан дог чӀагӀде хьайн динехь. Цо хӀун гойту аьлча, тахана хьуна, масала, еза а езаш зуда ялийнехь, кхана и ца езаш хила тарло йиш йолуш ю. Я веза а везаш ваханехь а, еза а езаш ялийнехь а, я яханехь а, и шиъ вовшех ца деза йиш йолуш ду. Цу хьолехь Дала цаьршинна пурба делла дӀасакъаста. Цундела ду Дала и хьукам дина дӀасакъастар аьлла. Амма жаӀли динехь и дац, цундела цара хӀун до? Цара и никахь ца до, зуда ялор, мале бахар церан дукха хьолахь дац, амма уьш вовшах а беттало, цара бераш до, и церан бераш къотӀалла ду. Цара иза шайн дагахь доьзалш чӀагӀбархьама, дӀасакъастабархьама аьлла дина, ткъа цара и иштта дар бахьана долуш, и хало яр бахьана долуш, церан дуьнен чу долуш долу бераш къотӀалла ду. Даьлчи шайн динехь нийса дина дац уьш. Амма цхьаъ, шиъ, кхоъ доьзалхо хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха мах бан доьлху вай олий, шайн мазгӀар волчу боьлхий, шайн килсий чохь мах бо цара. И мах беш берш эзарх цхьаъ, шиъ бен ца хуьлу церан. Аьлчи кхидӀа долу бераш, тӀаккха церан хуьлу къотӀалла дина. Иштта ца хилийтархьама, Дала бехкамаш бина зударий балош, бехкамаш бина зударий буьтуш. Цундела Дала бохучу кепара яло еза, Дала бохучу кепара йита еза. ТӀаккха Дала боху, хьалха заманахь муха хилла хьуна аьлча, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вале, масала, кӀентан я ден, я девешин, доцца аьлча, гергара цуьнан цхьана гергара стаг велла, цуьнах зуда йисна. Цара хӀун деш хилла? Цигахь и зуда цхьа шайн долахь йолуш йолу хӀума санна юьтуш хилла цара. Бусалба динехь муха ду хьуна аьлча, масала, цӀийнан да кхелхинехь, веллехь, биъ бутт, 10 де даьллачул тӀаьхьа и зуда маьрша ю. Шен цӀийнден хӀусамехь иза Ӏа биъ баттахь 10 дийнахь. И хан дӀаяьллачул тӀаьхьа и зуда маре яха йиш ю, ца яха йиш ю, доцца аьлча шена луъург дан йиш йолуш ю-кх и зуда. Амма хьалха иштта ца хилла. Хьалха муха хилла хьуна аьлча, цӀийнда велли, и зуда марзхо ши долахь юьсуш хилла. Аьлча шена луъучо ялор ю и дасса, тӀаккха вашасса, зудчунна лаахь ца лаахь, цуьнан цигахь харжам хила а ца хилла. Хьо лаахь ялор, шайна лаахьа, цхьаммо яла а ца еш, эттахь лоттуьйтур ю цара яллалц. Цундела Дала цу хьокъехь доссийна хӀара аят. Сийлахь волчу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. ХӀай ийман диллина болу нах! Дац шуна хьанал зударий шайна бита, аьлча бало, шайн дола бовла كرها, нуьцкъаллица. Аьлча и зуда хьоьга яа, цунна шена лууш хила дезаш ду. Цундела нуьцкъала зуда маре яхийта мегаш дац. Хуьлийла иза маре яхаза ерг, я хуьлийла иза маре яхана. Цу зудчунна ша йоьдуш, ша маре йоьдуш верг, цуьнга яха а лууш, и веза а везаш, цуьнца шен дуьненан кхоллам хила а лууш, реза йолуш яха езаш ю иза. Бусалба динехь ду маре нуьцкъала ялар, аьлча и йоӀ пурба доцуш цхьана хьолахь. Иза нагахь санна и йоӀ кхиаза елахь. Аьлча цо цуьнца мах бийр бу, амма кхиъначул тӀаьхьа цо и дӀа а юьгур йолуш. Вуьшта кхиъна йолу зуда нуьцкъала маре яхийта йиш йолуш дац. И реза хила еза, хӀаъ, со хьенехе яха реза ю аьлла. Эцу кепара яло а реза хила веза, я нуьцкъала ялийта мегар дац. Цигахь ат-таради шарт ду, аьлча и шиъ вовшийн реза хила дезаш ду, вовшийн кхета яха а, яло. Цундела Дала боху, хӀай ийман диллина болу нах, бакъо яц хьуна шуна нуьцкъала зуда яло. Масала, и зуда йисний, и зуда шена лаахь маре гӀур ю, шен Ӏидда дӀадаьллачул тӀаьхьа, аьлча биъ бутт 10 де дӀаяьллачул тӀаьхьа, шен цӀийнда велла. Иза маре гӀур ю шена лаахь, шена луучуьнга, хьанал волуш, Дала магийна волчу стаге. Амма ца лаахь гӀур яц, цу зудчунна тӀаьхьа цкъа ма бе. И зуда маьрша йита, боху Дала. Аьлча, доцца аьлча, нуьцкъала зуда маре ма йига, я маре ма яхийта, цуьнан шен лаамехь. ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Иштта и зуда я латта а ма еца хьалаоьллина йолу хӀума санна. Масала, хьалха кхидӀа муха деш хилла, зуда ялайо, юха и зуда ца еза цунна. Амма цо цунна мах белла. ТӀаккха хӀинца ша цуьнах белла болу мах шен бов дела, и зуда латтайо цо, я шена цуьнах зудийна тӀе а ца озош, я и йитина дӀа а ца тоттуш, цхьа агӀо боцуш латтайо цо. Ша цуьнах белла болу мах цхьа бух шена бисийтархьама санна хӀума лелош хилла цара. Дала боху, иза а ма леладе. Нагахь санна цо цхьа галдаьлларг, цхьа боьха хӀума дина дацахь, масала, зина. وعاشروهن بالمعروف. И зударий аша кхаба а кхобийла дуьненан хьесапехь. Аьлча шу Ӏурфехь муха ду зуда кхаба? Эцу кепара и зуда кхаба а кхобийла, хьайн ницкъ ма бу. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Амма хӀокхахь хӀун боху? Масала, ахь зуда ялийна боху Ӏеламчу наха. Еза а езаш, эша а оьшуш. Юха хьан цуьнах цхьа безам белла-кх боху. Собар делахь боху, и сиха йита, сиха ма лолахь. ХӀунда аьлча хьуна эцу зудчух хӀинца хьан цуьнах цхьа хьалха санна дегайовхо яцахь, ца езаелла-кх хьуна, масала. Дегнаш АллахӀехь ду, вай хьалха ма-аллара. Хьуна хӀинца ца езаеллехь, собар делахь, сиха ма лолахь и йита. ХӀунда аьлча Дала хьуна эцу зудчух цхьа тоьлларг доьзалхо вала там бу хьуна. Цундела сиха ма лолахь боху Ӏеламчу наха, и ду боху эцу дешнийн маьӀна. فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Хила тарло шуна хӀума, шуна цхьа ца дезаш, амма шуна и ца дезаш долу хӀуманна чохь цхьа чӀогӀа дуккха дика долуш. Цундела сиха ма ло, хьайна хӀинца ца езаелла аьлла и зуда. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا. Нагахь санна, масала, иштта зуда ялийна, ахь цхьа боккха мах белла. Боккха мах белла. قنطارا аьлча дуккха, масала, тахана заманахь, масала, цхьа 50 эзар ахча делча ахьа, 50 эзар сом делча ахьа, я 100 эзар, 100 эзар сом делча ахьа, нахана дукха хеташ долу ахча ахь делча, боккха мах ма белла, цо-м аьлла хетар дара. Мах белла цо еза а еш, амма юха ялийначул тӀаьхьа дохковаьлла. Дала боху, Нагахь санна шуна зуда хийцалахь аьлча, хьуна и йита лаьа, кхиниг яло лаьа хьуна. Эцуьнгара ахь боккха мах белла хиларха, доккха урдо ахь делла хиларха, цу тӀера цхьаьллиг цхьа хӀума са ма эцалахь боху. Ахь мел доккха урдо делла хиларха, ахь и юьтуш елахь, цу тӀера цхьаьллиг цхьа хӀума эшо, схьаэца хьарам ду хьуна, хьанал дац хьуна боху. Ша урдо зуда ялочу хенахь, кӀезиг мелло беркате алсам, беркате хуьлуш бу и мах. Уггар диканиг зуда ялочу хенахь, иза, масала, ахча эцар дац, уггар диканиг, масала, бусалба дин цхьа Ӏамор ду аьлла. Масала, эцу зудчун цхьа сурат Ӏамор ду, я хьадис Ӏамор ду, и боху мах хьо реза юй аьлла. Я цу зудчо ша хоттабойла и мах, масала, ша хьоьга йогӀу, амма ахь шен урдо ша, ахь шена цхьа сурат Ӏамадар, я Къуръан деша ца хаьа, Къуръан Ӏамадар олий, и мах хоттабо ша олий. Иза уггар беркате, уггар дика хӀума ду. Эцу кепара зудчун мегаш ду мах мелла лакхара хадо, уггар беркате дерг, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар кӀезиг мел хуьлу беркате ду аьлла ду. Цундела боккхуш болу мах, боьхуш болу мах уггар кӀезиг хилийла, нагахь санна шайн доьзал, шаьш беш болу мах ялош ерг, йоьдуш ерг иза беркате хилалахь. Уггар диканиг сурат Ӏамор ду, я бусалба динехь долу муьлхха цхьа хӀума Ӏамор ду аьлла, и мах хоттабойла цара, нагахь санна шайн и беркате чекхдала лууш делахь. أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. ТӀаккха боху Дала, аша муха, аша хьаоьцур дара иза? И шаьш белла болу меха тӀера цхьа хӀума эшор дара аша, боху Дала. Харцонций, доккха къа а долуш. Аьлча аша и шаьш белла болу меха тӀера цхьа хӀума юханехьа схьаэцар урдон тӀера, иза боккха, иза йоккха харцо ю боху. Мах хьан маца эца мегаш боху аьлча ша, масала, ахь зуда ялийна, амма хьуна хьоьгара дӀаяха лаьа цу зудчунна. Реза яц хьуна. ХӀуъа дича, хӀан, шена дӀаяха лаьа. ТӀаккха цигахь лаахь, айхьа белла болу мах ша берриге хьабеха йиш ю. ХӀунда аьлча бехке хьо вац, дӀаяха лууш ерг и ю. Эцу хьолехь хьайн ша болу мах хьаэца йиш ю хьан. Шу шиъ вовшахкхетта хиллехь, ца хиллехь башхо яц. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Ткъа аша муха хьаоьцур бара и, боху Дала, юха а аят чохь, кхин керла аят чохь. Хьан муха оьцу аша шаьш белла болу мах, ткъа шу шиъ вовшахкхетта даьллачул тӀаьхьа, боккха шаьш бина барт а болуш. ТӀаккха кхидӀа Дала боху, хӀинца магош боцуш болу бало зударий. Хьалха заманахь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вале хьалха хуьлуш хилла, масала, ден зуда юй, десте олу-кх вай цунах. И дегахь хилла йолу зуда, и да велча ялош Ӏедал хилла церан. Цундела Дала хӀара аят доссийна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. Аша ма балабойла шайн дайшкахь хилла болу зударий хьалха дӀадахана доцург. Аьлча хьалха аша уьш балийна хиларна, шуьгара жоп кхин доьхур дац, амма хӀинца дуьйна дӀа шайн дайшкахь хилла болу зударий балабар хьарам ду шуна. Цундела бусалба динехь шен ден хилла йолу зуда, дас йитина хуьлийла иза, я да вала а велла йисина хуьлийла иза, и ялийна волу стаг вен вогӀуш ву. ХӀунда аьлча иза цуьнан дола ер яц, шен дола йолуш йолу зудчуьнца иза тӀаккха кхин хӀума ца хилча, тӀаккха иза зина деш хуьлу, нахаца лелаш хуьлу. إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Баккъалла а, и шен дех йисина йолу зуда ялаяр, боху Дала, иза чӀогӀа ирча а, боьха а хӀума ду шуна, боху Дала. ЧӀогӀа ирча а, боьха а хӀума ду шуна. Цундела шайн дайх бисина болу зударий ма балабойла аша, боху Дала. Иза хьарам ду шуна. КхидӀа дуьйцу Дала. ХӀинца хьарам болу зударий буьйцу Дала, бало. Уьш бу, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم. АллахӀ Дала шуна хьарам бина бало, أمهاتكم, шу наной, وبناتكم, шу йоӀарий, وأخواتكم, шу йижарий, وعماتكم, шу ден йижарий, وخالاتكم, шу ненан йижарий, وبنات الأخ, шу вежарий йоӀарий, وبنات الأخت, шу йижарий йоӀарий, وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم, шу дакхийна болу зударий, наной хьарам бина шуна бало, وأخواتكم من الرضاعة, иштта шу зударий, шу дакхийна болу зударий йоӀарий, масала, хьо вакхийна цхьана зудчо, цуьнан йоӀ ю кхечун йина. Иза а хьуна яло хьарам ду, иза а хьан йиша лолуш ю. من الرضاعة وأمهات نسائكم, иштта шу туннаной, туннана яло мегар дац. وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Иштта мегар дац бало шуна, шайн зударий, йоӀарий, масала, ахь зуда ялийна, цхьа зудчунна, кхечунна хьан йина йолу йоӀ ю. Иза а яло мегар дац хьуна, нагахь санна хьо и зуда йолчу чу ваханехь. Амма хьо и волчу чу ца ваханехь, тӀаккха мегар ду хьуна. إن الله وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم, иштта шайн кӀентан зударий бало мегар дац шуна, хуьлийла и хьан кӀант велла йисина, я хуьлийла хьан кӀант ялайина юха дӀаяхийтина. Иза а яло мегар дац, аьлча хилла волу мардена шен нус яло мегар долуш дац. Нагахь санна и кӀант валахь цуьнан цӀийх схьаваьлла, аьлча цуьнан шех схьаваьлла кӀант. وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Иштта мегар дац ши йиша вовшахтоха а, боху Дала. Нагахь санна хьоьгахь цхьаъ ю, цуьнан кхин йиша ю. Иза цхьана хенахь и шиъ вовшахтоха мегар дац. إن الله كان غفورا رحيما. АллахӀ баккъалла а къинхетаме ма ву, гечдеш ма ву, аьлча аша хьалха лелийна долу хӀуманна. Хьалха аша шайна хьарам долу и зударий балийнехь, ша хьалха аша лелийначунна гечдеш ву шуна, амма хӀинца и хӀума ма леладелаш. ХӀинца и хӀума ма леладелаш. Хьарам ду шуна. ХӀунда аьлча и хӀума, хӀинца ас багарбина болу и зударий балийна волу стаг вен вогӀуш ву шарӀехь. ХӀинца вай и багарбина болу зударий, царах цхьаъ валийна волу стаг, царах цхьаъ ялийна волу стаг, иза вен вогӀуш ву. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Вуьшта хаттар кхолла, ахӀлул-китаби бало мега аьлла. АхӀлул-китаба уьш бало мега нагахь санна цӀа далахьа, уьш балахьа, шайн динехь леладеш. Амма шолгӀа нагахь санна и бусалба пачхьалкхехь уьш балахь. Аьлча, масала, шу шиъ дӀасакъаьстича, хьан берашца и дӀагӀур йолуш юй, хьоьга хьайн бераш цуьнгара схьадахалур даций? Эцу хьолехьа ахӀлул-китаб яло мегар дац. Бусалба динехь стагана яло мегаш йолу зуда кхоъ ю, бусалбаниг ю, жуьгтийн динехь ерг ю, жӀарийн динехь ерг ю. Амма и ши зуда хьуна яло мегар дац, нагахь санна масане хуьлу шу шиъ дӀасакъаьсти, майра хьайн бераша схьаэца хьайгахь дита хьан йиш хир яций? Шеко юй цигахь, масала, хьоьгара хьан бераш хьа а даьхна, цо дӀахьур ду, тӀаккха уьш цо керста динехь кхобур ду, керста динехь кхиор ду аьлла, и шеко юй, цу хьолехьа хьуна и зуда яло мегар дац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.